Halo samua, tabea. Di video ini, beta tunjukkan dua langkah ampuh untuk katong amankan akun Facebook saat ini juga. Seperti basudara dong su lia, beta saat ini aktif di beta punya akun Facebook di handphone. Sekarang, beta akan simulasikan ada orang yang tau beta punya akun ini. Dorang tau nama dan juga password. Dan dorang mo maso di beta punya akun. Untuk itu, beta jalankan aplikasi kunci internet yang beta buat untuk distro Linux Knoppix Plus untuk buka beta punya akun Facebook lewat browser. Setelah beta masukkan informasi nama pengguna, juga masukkan password, lalu tekan tombol login, beta punya akun Facebook su tabuka di dua tampa. Yang satu di browser, yang satu di handphone. Basudara bisa lia, sama sekali katong seng dapa notifikasi, katong seng dapa pemberitahuan apa-apa kalo ada orang yang baru saja maso di katong pung akun. Ini kan bahaya skali. Mungkin saat ini orang yang tau katong akun balong biking macam-macam. Tapi kalo nanti setang tola, iblis tandang, lalu dia mulai kirim pasang for katong tamang-tamang, minta uang ka, atau biking hal-hal lain yang seng bae, tarus bagimana? Nah, kalo basudara dong mau tau sapa saja yang saat ini lagi pake basudara dong pung akun, bisa biking bagini. Klik di sebelah kanan atas, di gambar garis-garis ni, lalu masuk di pengaturan dan privasi, masuk di pengaturan, lihat di bagian keamanan, klik di bagian keamanan dan login. Di sini, basudara dong bisa lia informasi tempat basudara dong login. Silakan klik di tombol lihat samua. Di contoh ini, basudara dong bisa lia, beta pung akun tabuka di dua tampa. Anggap saja beta yakin kalo seharusnya cuma beta yang pake akun ini di beta pung handphone. Ini berarti kan ada orang lain yang su tau beta punya informasi akun Facebook. Nah, untuk itu, beta harus segera klik tombol keluar dari semua sesi. Lalu, klik tombol keluar. Deng begitu, orang-orang yang saat ini sedang pake beta pung akun, dorang akan segera keluar dari akun itu. Untuk kasi tunju, beta akan coba klik sembarang saja di browser yang lagi kasi jalan Facebook. Basudara bisa lia to, akun Facebook di browser sudah tertutup. Langkah selanjutnya, segera jua ganti basudara dong pung password, pung kata kunci. Klik ini, ubah kata sandi. Masukkan basudara dong pung password saat ini di baris yang pertama. Lalu kasi maso juga password baru dua kali di baris kedua dan ketiga. Lalu akhiri dengan tekan tombol simpan perubahan. Basudara dong bisa pake aplikasi kunci internet lai untuk biking password Facebook baru yang orang seng gampang for tebak akang. Ingatang, jang skali-kali pake password model-model tanggal hari jadi lai. Itu sangat berbahaya. Beta rasa itu dolo video kali ini. Dangke lai su nonton video sampe habis. Dan jang lupa like, subscribe, aktifkan lonceng notifikasi. Dan semoga video yang beta buat ini bermanfaat for katong.